make the right move. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Ilang kabayan, sinusubok ang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenterong albay, kapos kita magrokya. Baray na pagkahapon po sa Satoy Agabos mga tugang, welcome po sa panibagong presentasyon as in episode po kaining programang Lakaw Maghiras Taoning Jubileo po as in ini po si Jenny Balyaran with of course my partner Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon Mons Chris. Afternoon sa gabos niya itong taga-subaybay, mga buot magpararong kang pagtubod sa pagikaning programa. Yes. Si Raymond, good afternoon sa sarotang partner, si Reverend Eves na keribanan tango niya. Apo, good afternoon po Rev Divs. Turon po, Mons Chris, as in partner, Miss Jenny. Yes, apo. Okay. Mayo ako din sa tuyang studio niya. Okay na okay lang po. Mons Chris, Rev Divs, and sa tuyong mga parantabay, siguro kung may maugma kitang bareta ang na pagkahapon, iyo po ang nakatalaan na priesthood ordination ni Rev Divs Oliver, as in ang sa iyang duwa pang pag-iriba po, Mons Chris, di ba? Totoo yan. So, maswerte kita, keribanan niya to ang saro kan mga diakono na madali ng ordinan sa pagkapadi. As in, saro ining balaog, it's a gift for our program na makatabang ta ining uordinan sa pagkapadi sa madaling panahon. Yes, opo. Sabi nga ni Rev Divs, ang namamataan mo niyang garo, naglulukso-luksoan sa muyang puso sa kaugmahan para po sa Indo. Okay. Pwede pa show po, Jerome, kang sinand ko sa imong ipinaluwas na diocesan circular. And of course, apera po Mons Chris and Rev Divs. Makakayaon man si Reverend Jomar Banyas and si Reverend Hill. Si Reverend Mark Joseph. Tama po, Mons Chris. Yeah, tama. So, tulosin na gabuas na ordinan sa maabot na Oktubre 28. Okay, so mga tugang, padagos na pong ipangadi ini pong tulong diakono na ipagpadagos po ang sabi nga ni Mons Chris, di ba? Ang pinili na bukasyon and maabot naman na sa mga masunod na panahon, may mga masunod pa Mons Chris, di ba? Yeah. Okay, go ahead po, Rev. Go ahead, Reverend Divs. Buwan ko po na magpasalamat po sa ini. Tama po sabi ni Mon, sa ining regalo as in biyaya sa simbahan. Bako po ini sa muya na kumbaga achievements meaning na deserving kami kaini kundi ang sagabos na may rason kaini hinulita ang mahal na Diyos na muod as in ang mahal na Diyos yaon dyan so sa iyang pagkahira sa muya. So kami po nahirakan man sana as in yun ini so bungakan sa iyang pagkahirap niya. So pagkamo niya sa muya niya kami, pinapagkanigo. Minsan bako kami maninigo na maging padi. Kaya nagpapasalamat ako sa indong suporta as in pagpamibig. So ipadagos din po kami ipagpamibig. Inilolita da ipa man kami na order. So ipadagos po kami pagpamibig as in siring man po ako. Isasabay ko po kamo pero isa ko yung mga pamibig. Salamat po na marami. Oh, thank you very much, Reverend Divs. And salamat kan pag-share mo, kan pagkamot na ninyo sa paagi, kan pag-share mo kan sa imong panahon digdi sa tuyang programa. Ngunyan siguro sa tuya ng pupunan an panibago namang pagtratar niyato ning tema sa pagpararom kan sa tuyang pakasabot manungod sa pagtubod. As in very timely ini partner na Jen as in Reverend Divs.
ang mga nangyayari ngunyan sa tuyang kapalibutan. Digdingo na kita sa satuyang lugar sa Pilipinas. Kada bukas mo kan radyo, kada bukas mo kan TV, sa rumasan ng bareta na tinututukan. Ining mga nangyayari na pag-abuso sa kasaradayan, sa pagikang graft and corruption sa satuyang gobyerno, asin itong mga grupo o mga institusyon na kaalyado kang gobyerno. So talagang bukag kang sa tuyang banwaan na halos minsan social media outlet ang pagbukas mo iyon makuroa mo, talagang nagre-react ang banwaan. Alagad digdi yan sa Pilipinas. Salamat yaong kita sa matuninong na pagsabat kaining mga isyong ini. Alagad ipamibi niya to ang sa mga tugang sa Indonesia, sa Nepal, na siring man nagrereklamo ang mga syudadano dahil lang kang graft and corruption na nangyayari. Alagad sobrang gayo itong sa indang kadagitan. Nalugod pa man sa satuyang Kristiyanong komunidad dahil mangyayari ang siring laladawan. Kaya magayunon, tugmang-tugma ang satuyang temang unyan. Itong kadagusan, kay itong pinag-adalan niya to kang tuminalikod na simana, na kung saan itinausatuya ni Papa Juan Pablo II nangunyan saro ng Santo Saint John Paul II ang dakulang paglaom ng gabos na ining kamugtakan sa tuyang malalabawan kung sa tuyang laugan ang inaapod na sibilisasyon ning pagkamuot. Yes. Yun okay. Sa tuyang temang unyan. Opo. Okay. So, Mons Chris, sibilisasyon ng pagkamuot. So, kung para po sa kaaraman kang gabos, ano po ang gustong sabihon kay ning sibilisasyon ng pagkamuot po, Mons Chris? As in, nahiling tangon yan ang garubagang nagigibabaw na kultura. So sabihin tangon yan, digdi sa satuya man sa nang sadiring lugar, sa satuyang nasyon. Yaon, anang gibabaw na kultura. Magayon na ang gabos ng mga katiwalian na nangunyan, na iilawan, na ihayag, na kapahayag naman kita kan satuyang mga mga reklamo, mga kulog sa buot. Alagad, lugod pa man, day ini maging paagi, tangani na kita magkabaranga, tangani na kita magpasiring sa makamundong padudumanan. Kaya kaipuhan na labawan ta ini sa paagi kan mga katukduan kan satuyang simbahan. So magayunon ta naka-flash digdi. The future is in your hearts and in your hands. God is entrusting to you the task and uplifting of working with Him in the building of the civilization of love. Pahayag iyan kan satuyang naging Santo Papa John Paul II, an enot na Santo Papa na nakaabot digdi sa satuyang lugar sa Diocese kan Legazpi. Nangunyan saro ng Santo, mala ngani patron saint ini partner kan Kuasay Paris diyan sa Pili, Iraya, Bakakay, Albay. Okay. It's Saint John Paul II. Okay? So, may saro pa akong gustong basahon na sa iyang nasambit. Opo, go Manong ahead po. sa Civilization of Love. Sabi ni Saint John Paul II, sinabi niya ini kan Santo Papa siya. Okay? Love is not a utopia. Basahon ko unang gabos. It is given to mankind as a task to be carried out with the help of divine grace. Human civilization cannot be defined as anything other than a civilization of love. So, enot ang pahayag niya na ang pagkamuot, bako ining bagay na diin niya to maaabot, diin niya to magigibo. Bako man diin ining utopia. Ang utopia bagay itong ideal na sa tuya sa nang tinatanaw, sa tuya sa nang tinatangad, alaga diin nangyayari sa realidad. Okay, saro sa nang lofty dream, magayuno na pangaturugan, alagad garong imposible na mangyari.
So bako ining bako ining sarong vision. Ang vision baga sarong pangaturugan alagad hingi pinaghinguhan niya to na mangyari na mahaman. So sabi ni Santo Papa Juan Pablo II na love is not a utopia. Gustong sabihin, ang pagkaminuruutan posibleng-posible. Daining kaulangan, daining anuman na sagabal na pwedeng umulang na mangyaring ini. Kung bubuoton ta, mangyayari ang pagkaminuruot-muutan. So sa tao, kaining nangyayaring gulo halimbawa sa satuyang mismong lugar, na tama lamang na i-expose ang gabos na ining pandaya, ang gabos na pag-abuso sa kasaradayan, alagad, day man inin nga hulugan na kita mag-iriwal, kita magaradanan. Tabako iyan na kultura nin sarong banwaan na may pagtubod, nin sarong banwaan na nakaukod as nag-adal sa katukdoan ni Kristong kagurangnan. Iyan ang enot na sinabi na love is not a utopia. Kaya kung buot niya to na magkaminuruutan, mangyayari iyan. Dahil ini ang katukdoan sa tuya ni Kristong kagurangnan. Pagkamuot, bako sana sa amigo, bako sana sa paborito, bako sana sa kadugo, pagkamuot minsan sagkod sa satuyang kaiwal. Iyo ini ang inaapod bagang, sabi ko sa English, na novelty of Christianity. Okay. Sa normal na dalagang kambuhay, ang kuya sanang gustong kamutan, itong paborito ko. Itong crush mo, Opo. Jen. Itong Bako pala. padaba mo. Itong may ibabalo sa imo. Iyo yan, sukol kang makatawong pagkamuot. Alagad linabawan ini kang katukdan ni Kristong kagurangnan na siya nagsabi na kamutan minsan ang satuyang kaiwal. Mataram kita, imposible daw iyan. Pinatutukuan ini sa tuya ni Kristong kagurangnan. Yes. Opo. So, garuyan po Mons Cristo pinagdakula o na pinagkaiba kang normal love sa civilization of love, kasi duman sa normal love more personal po Mons Chris. Sabi mo kasubago na may individual or may pinipili or igwa kay taning specific na individual na namomotan. So sabihin ta na igwang sukol, igwang limitasyon. Opo. Okay? So, ang kamutan ko sana, ining mga paborito ko. Ano labot ninda kung iyo sana ini ang kamo o sinda sana ang kamo. Yes. Iyan ang makatawong sukol, iyan ang satuyang limitasyon. Oo. Pero katugdaan sa tuya ni Kristong kagurangnan, precisamente lalabawan ang makatawong sukol na ini. Na kung iyon ang babasihan ta, dahil kitang papadumanan. Opo. So yan ang enot na elemento ka itong sinabi ni John Paul II. Ang ikadua na elemento, ang sabi niya na itinaw ini sa tuyang dakulang balaog, ining oportunidad na magkaminruot-muutan bilang sarong katungdan. So to love is a task. Magayonon ta, igwa akong nabasa na magayonon na article na Ano po nagsabi na ang love, tatara mo na English, love, pagkamot. Ang love ngaya, Kuya Ungkwan, is not a noun. Sabi niya. Love is always a verb. Tama talaga. Love is always a verb. Bako ang love na something na pagparahilingon ta sa na pag-appresyaron ta, ang love minasubol sa tuya, nagibuhon iyan. Iyon ang gustong sabihin ni John Paul II. Ng pagkamuot sarong katungdan. It is a task na itinao sa tuya, sa satuyang mga individual, sa satuyang komunidad, na satuya na dapat pagsaksihan. Iyan ang elemento. Asin, ang sabi ni Papa Juan Pablo II or Saint John Paul II, na daing ibang sibilisasyon na dapat kita na laugan, na dapat niya itong panindugan, kundi ang civilization of love. Iyan ang enot niyang pahayag. Asin anong ini ang civilization of love, civilization ng pagkamuot,
sarong kultura na nakagamot sabi unta sa pahayag ni John Paul II, nakagamot sa 7 mga bertudes. 1, an enot niyang tinawaning doon iyo an paghiraskan sa diri. Okay. Kung kita gustong mamuot, handa kita maghiraskan sa diri. Bako man pagkamuot itong halimbawa itong love partner, Opo. kaya aagumunta ka sa laog sa naning 10 taon. Okay? May expiration. Very very loving iyan na duwa nahihiling holding hands all the time. Maperte yun ang sending Very pag-iba. sweet. Pero iyan sa 10 taon sana kita mag-inaguman. So, Opo. daing pagkamuot yan. Because love is without any condition. Okay. Love is without any limit. So, iyan ang sinasabing, ang pagkamuot, iyo ang tunay na paghiraskan sa diri. So, minahiras kita kan sa tuyang sa diri, bako ta, ang sa tuyang hihirasan magkanigo sa to, kundi gusto tang ihiras ang sa diri, minsan si isay siya. Ayun. So, yan ang kinot na elemento. Magayunan kan ang- definition of love. Magayon na kahulugan po, Monskris. Si Rev Hill, baka may idadagdag po siya. Go ahead po, Rev. Ayun po, mga ganyan, so pakakwa talaga na yun. Ining panonood sa sukol ng pagkamuot, po, tanagirumduman ko ni si San Francisco de Sales na nagsabi siya na ang sukol na akang pagkamuot, itong mamuot ka na daing sukol. Kaya magayon ining topic niya to na manonood sa pagkamuot, tatakulo na kung nanunukan, pero magigiyak pa ining mamumuton na padi. Opo. Okay. Paano pwedeng mangyari kapag ang tigpipili kang sarong tawo po, Mons Chris and Rev Hill, na mumuot na may sukol? Ano posibleng mangyari? Ano ang negatibong epekto kain sa sarong tawo po? Gulpihon ang negatibong epektong mangyayari dyan kunan sa tuyang pagkamuot may sukol. Dahil ta may sukol, limitado sa naiyang sagkod sa pirang aldaw, sagkod sa pirasa ng simana, o kaya segunte pirang taon. Opo. Dahil may sukol. Okay. May kondisyon. Okay. Mamumot ako sa imo kung permi kang nagregalo sa kuya. Oh. Okay. So, yan mga kondisyon. Kaya dakulon ang epekto ka ini. Baku ining tunay na pagkamuot dahil ta ini artificial sana. Pagkamuot in good times. Okay? Okay. Alagad ang tunay na pagkamuot even in bad. Okay. In bad times. Yaon andyan. Dahil natitinag kang mga kondisyon na nangyayari. So, halimbawa, sa mga buhay ning mag-agom, although bako sa ng romantic love ang sa tuyang pinagurulayan kundi tunay nagpagkapot beyond romantic love. Pero sa buhay ning mag-agom perming igwakan anggulo kan romantic love. So sabihan ni Mr. Darling, love ta ka kung permi kang sexy araw kayan. So, yan ang pagkamot na may kondisyon. So, ano ang negatibong epekto? Kung tumaba ito, paano na? Di tapos na. So, kaya gulpiyon sa ang negatibong mangyayari kung kagantaning kondisyon ang pagkamot. Nako, garo perming may ending. Garo warang kaugmahan po, Mons Cristo. Panandalian na saya, sabi nga. Yan. O baka Rev, may sinasabi ka po. Go ahead po. Grabe ang pagkamot kay ni Rev. Okay. Okay, Rev. Diba po? Okay. So, niyo mo? So maduang kita sa ikaduwang parte kaining kultura na sinasabi ni John Paul II. So sabi ko, itong paghiraskan sa diri. So masunod ang sabi niya, ang sibilisasyoning pagkamot, the civilization of love, permi nakatutok sa katotohan.
kundi ang katotohan dining pagkamuot dahil taang gabos utik. Okay? So, nahiling tangon yan. Dahil na pagtaawaning yung kwan, detalye pa ining mga pangyayari. Gabos kita nakaaram, gabos kita nakasabot kan mga pahayag. Aram ta, minsan dahil kita hinapot, aram ta duman sa mga nagpapahayag kung sisay naguutik, kung sisay ang sincero. Okay? So, dedeterminaran iyan. Ang katotohan kaipuhan sa sibilisasyon ning pagkamuot. So, kung halimbawa, nagtaram ka sa imong mga pinaglilingkudan na hamana ang proyekto alaga daiman, daing katotohan, daing pagkamuot. Minsan ano mong sabi na padaba ko kamo, iginibo kamong proyekto, pero daiman iyan, daing katotohan. Kaya ini, klaro na daing pagkamuot duman. Ang katotohan, elemento kan sibilisasyon ning pagkamuot. Truth will set us free. Ang pagkamuot sarong aksyon na talingkas, sarong aksyon na libre. Kundi ning katotohan, bako kitang free, bako kitang talingkas. Kaya day kita pwedeng mamuot. Okay? Ang pagkamuot baga, bako mana ibinubusol, kundi sa katalingkasan ng sarong tao na minapahayag kan sa diri niyang kamautan, kan sa diri niyang kaisipan, kan sa diri niyang kamatian. Iyan ang katotohan. Kaya kaipuan pala ni sa sibilisasyon. Okay. So, talagang malinaw po, Mons Chris, kung ano ang pinagsasabi kay inini kang sibilisasyon ng pagkamuot. Okay? Pero dakol pa kitang impormasyon, mahanap buhay muna po kita, Mons Chris. Pero batiun ta po muna ang sa tuyang partner, nakatuto ko niyan si Father Mark Austin Tuaso na nag-aatindir da po ngunyan sa National Meeting of Diocesan Directors of Liturgy in Manila. Ayun. Pero good luck sa imo. Yung mga big time ang sa tuyang partner, ha? Yaon ka attending mga convention. Good luck. Good luck po, partner, and congratulations. Ipaabot niya man daw po ang sa iyong pagbati ni congratulations kay Rev Hill. Okay? Sige po. So, Salamat po. Okay. Sige, hanap buhay mo na kita oras. 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, 11:00 sagkod 12:00 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, balik na po kita digdisa sa toyang programa as nasa ikaduwang kabdang na po kita kaining Lakaw Magheras. Kami man po girareng sa inyong nakakaibahan with Rev Hill Odiver and Monsignor Crispin Bernarte. Sabi po, partners ni Father Dave Ramoso, bigatin din daw po si Mons Chris. Thank you, Dave. Oh, Father Dave, happy listening. And sabi ni si Joanna Riobilo, Aday Rose, sa mga nakaantabay po sa Facebook live ta via DZGB News Online, ang mga nakatutok man sa YouTube channel, and siringwan ang mga rayaw na sa Indong Harong. Sabi po ni 433, sabi po digdi Mons Chris, may responsibility ba kita as Christians to share the revealed truth of God, since ang pinag-uurulayan po iyo po ang sibilisasyon ng pagkamuot? Dakulaw ng satuyang responsibility, dakulaw ng satuyang katungdan na ihiras ang katotohan na naaraman niya to manungod sa satuyang pagtubod. Ang katotohan na mga pinasabot sa tuya kang kagurangnan. So, parte ini kan satuyang misyon. Let us remember na ang pinakaenot na misyon ng lambang Kristiyano, ng lambang nagsusunod kay Kristo, inaapod na ebanghelisasyon. Ang ebanghelisasyon, bako sa ining trabaho ng mga padi, mga seminarista o mga madre, ang ebanghelisasyon trabaho ng gabos na nag-ako kay Kristong kagurangnan. Asin ano ang ebanghelisasyon na inaapod ang pangenot, asin sentral na misyon ng lambang taong may pagtubod. Dahil iba iyan, kundi
ang paghiras kan marhay na bareta, iyo ining katutuuhan na satuya na nanudan sa tuyang pinag-uurulayan. Kaya katungdan inining gabos. So halimbawa, anuman ang nanudan ta sa paagi o sa tabang kaining programa, di niya to pag sarayon sa tuya sana. Sa tuyang katungdan na iniiras, maging bako sana halimbawa duwa ang listener imumultiply yan kumpiran mabut ninda kaya duminakol so nakaaram kang katotohan kaya responsibility ta iyan dahil ta parte ini kan sa tuyang basing misyon bilang tagasunod disipulo ni Kristong kagurangnan. Okay, thank you po Mons Chris. Okay. Naninindigan kita sa Go ahead, Rev. Naninindigan kita sa katotohanan. Kaya kung tama po itong sabi ni Mons na kung ano sunadang og niya tong ebanghelyo sa tuyang ihiras ta ipo ini ang kang ebanghelyo iba lang ibo ihiras ini iyo po ini ang sa tuyang bilang Kristiyano bako sana na nadangogon ta iyan isa sa buhay ta kundi ihiras taman po yan sa tuyang mga kwan. Iyo po ini katotohanan, gospel of truth. Kaya mga tugang, iyo po ini ang magayon po itong sabi ni Monsignor Chris Bernarte. Yes, opo. And sa ehemplo kang magayuno na paghiras, evangelisasyon, ini po ang programang Lakaw Maghiras. Kaya dakulaon ang sa tuyang pasasalamat kay Mons Chris, kay Rev Hill, and of course kay Father Austin ta harus abilab ni Sinda Permi para po maghiras kita and pinag-iinganyar kita na ipalakop ta ini asin di ita sa napo pagsarayon and mas mag-inganyo pa kita na mas magdakol pa ang para antabay kay ini pong programa. Okay? So, sa pagpapadagos po kan sa tuyang tema, ngunya na pagkahapon, Mons Chris, ang mananungod po sa mga elemento kang sibilisasyon kang pagkamot. May idagdag mo na ako bago ako magpadagos. Okay, go dahil ahead pinasalamatan mo, ako pinasalamatan mo si Reverend Father Mark Austin, si Reverend Dib. Ako yung pinapasalamatan ika. Ang ibang evangelisasyon bako sa ng trabaho ning kapadean. Ang evangelisasyon sa tuya agapos. Asin ika mismo partner na dyan sa rong instrumento kan evangelisasyon sa paagi mo pinapahiling mo sa kapwa laiko na katungdan palan nindo ini bako sa nasa mo. Kaya thank you very much. Okay. Thank you so much po. Mabalos po and dakulao na unra. Of course, sabi nga ni kasabago ni Father D, dakulao na tawo ang kaibahan ko. Diba? Sabi, tapos nakakaibahan ko po talaga kamo. So, ako po dakulao ng pagpapasalamat ko. And of course, sa mga listeners ta po, diba, na kada magsaing kita po, Mons Chris, may na-encounter ako, Lakaw Maghiras. Ibig sabihin, very, effective po ang programa talagang Lakaw Maghiras po. Okay. So, ngunyan, isusunod ta, saro pang elemento kung sa nakagamot ang kultura kay ining inapod na civilization of love, civilization ng pagkamot, susog kay John Paul II, iyo ang katalingkasan, freedom. Ang tunay na pagkamuot may katalingkasan. Halimbawa, igwa kitang nahiling na mag-agom na kinakasal. Alagad, itong palan, isinubol sa nakan magurang, agumon mo ngayon. Nagtubod so aki, nagpakasal. Dahil mang kamuot duman. Parang dahil pinagkasundo. Ang pagkamuot pano ning katalingkasan. Kaya kung dahil ang katalingkasan, so sa imong free will, so sa imong libre man na pagdesisyon na inen sa kuyang gigibuhon, dai kita makakahayag ning pagkamot. Ang pagkamot dai man isinusubol sa kiisay man. O kamutan mo iyan, dumana. So, kusa sa satuyang hali sa malinig na puso, inihirasta ang satuyang sadiri. Kaya importante yun ang katalingkasan. Asin ngunyan, nahiling ta, magayunon ang nahiling kong nangyayari sa satuyang kapalibutan, sa satuyang banwaan. Na gabos kita namumuot sa katalingkasan. We want to be free. Alagad, kan mga nagpakaaging aldaw, dipisilon maging talingkas, dipisilon ipahayag ang satuyang katalingkasan. Dahil takadakol na minaulang na makapangyarihan.
Ngunyan na duman mismo sa mga makapangyarihan may nagpuon hilinga kung anong linuluwasan. Namimidbidan ta ang tunay na katotohanan dahil ta kita nakakamidbid kang katalingkasan. We are free na ipahayag ang katotohanan considering libre man kita na magkaminurot-muutan. Iyan ang kultura na sinasabi sa Civilization of Love ni Saint Paul, John Paul II. Opo. Kasi dahil kita talingkas, we are free to do anything good na buot niya ibuon sa tuyang tugang. As in, ano ang talingkas tanggawi kung kita kung kita yaon sa katotohanan, iyo ang mamuot to extend our life, to extend ourselves pasiring sa tuyang kapwa. As in, ini kapahayagan ning pagkamot. Kaya nga ni, saro pa na virtud na yaon sa kulturang ini, sabi ni Saint John Paul II, iyo ang pakisumaro, solidarity. Ngunyan, nahiling ta na ang bagayunon na nangyayari sa tuyang local culture, sa tuya na mga Pinoy. Nayaon, nakikisumaro kita lalong-lalo na sa kasaradayan. Abo nyato na sinda abusuhon. Abo nyato na sinda 2 taon ang buhay. Kaya yaon kita nagkakasararo, pinagsusurugan ta. Tangani na kalabanon itong pwersa, itong mga makapangyarihan na nag-aabuso kang kasadaraya na iyo ang kadaklan kan sa tuyang mga tao sa banwaan. Iyo ang nakikisumaro na inaapod. Bako nakikisumaro kita duman sa makapangyarihan na may mga dole out sa tuya. Nakakata na kita ning mga masisirang mga magagayo na bagay sa kinaban. Ang pakisumaro, bako sa kita may ginaganansya, bako ta kita may dilensya, kundi dahil kan sa tuyang pagkamuot, gusto niya itong ihiras ang karahayan ng buhay sa tao, sa kapwa niya to. Iyan ang pakisumaro na kaipuhan sa sibilisasyon nin sarong kultura, which according to John Paul II is the civilization of love. Opo. My partner? Maikukonsiderar ba, Mons Chris, na katalingkasan? I mean, maikukonsiderar bang katalingkasan? Maikukonsiderar bang katalingkasan na sarong lisensya po, Mons Chris, kang sarong tao na, derechos ko po ini. Katalingkasan na igalang ta ang diretso kan sa tuyang kapwa. Saro pa yan na elemento. Matibay ka, ininutan mo partner si John Paul II. Saro pa yan na elemento kaining kultura pinapasabot ni John Paul II na ang paggalang sa diretso asin dignidad ning tao. Ang sarong tawong talingkas, tatao magalang kan dignidad na iyan. Alagad kung ang sarong tao dahil nakamidbid kan sa iyang tunay na pagkatao, nalinalang siya kabaing kalalaw guning mahal na Diyos, dahil siya ning katalingkasan, kaya dahil niya man iginagalang ang katalingkasan kan sa iyang tugang. Kaya garbaga reflection ini. Halimbawa, itong mga yaon sa kapangyarihan, itong mga yaon sa poder, namimidbidan ang katalingkasan kan mga yaon sa kasaradayan dahil kasinda nabubuta kan sa dirinindang katalingkasan. Dahil ninda namimidbidan if what is freedom. Na ang freedom palan, bakong lisensya, nagibuhon ta ang gusto ta. Bako man iyan ang freedom, bako man iyan ang inaapod tang katalingkasan. Kundi ang freedom, iyo ang paggibuta kan tamang bagay na ikakarahay kan sa tuyang banwaan. Ikakarahay kan sa tuyang kapwa. Kung iyan, pag-abus sa inda, bako iyan na katalingkasan. Asin, dahil tadaining katalingkasan, daiman ning pagkamuot. Because ang pagkamot, perming kairibanan ang katalingkasan. We are free to do anything good in favor of another. Kundi iyan, na freedom na iyan, daimang kita kusa na mamuot. Okay, Rev Hill, may sasabihin ka po. Go ahead po.
Yan po. Maging ano po kita, no? Diyan din tinataot po yung kang mahal na Diyos ko. Freedom na mamuot. So katalingkasan. As in, ini sana gamito niya to sa marahay. As in, kung ini, so, para sa ikakarahay man kang gabos. Ano po? Sige po. Okay. Once, Chris? Okay, so padagos kita. So gulpi na kitang naaraman ng mga elemento kaining kultura. Okay? Paghiraskan sa diri, katotohanan, katalingkasan, pakisumaro. Asin pinahapyawan ta na kasubago itong paggalang sa dignidad asin diretso ning tao. Parte pa yan kaining kultura. Otro kabtang kaining kultura na dapat niya itong masabutan iyo ang hustisya. Na ang pagkamuot may darang hustisya. Asin ang hustisya dapat magdaraman sa tuya sa pagkamuot. Hustisya, katanusan na di kitang naiipit, di kitang nababatuyan, di kitang rinaraot. Iyan ang tunay na pagkamot. Kung ang sa tuyang pagkamot limitado o may kondisyon. Halimbawa, so sabi ko kasubago, na ang gustong kamutan ito sa mga paborito ko, itong mga kadugo ko, itong mga kabaro ko, iyo sa na yung gusto kong kamutan, igwa nang kitang maliligis dyan, igwa kitang maaapi, igwa kita ning raraot na tao. Kaya, ang pagtunay na kultura o sibilisasyon ning pagkamot kaipuan may hustisya na itinatauta sa sarong tugang ang dapat para sa iya. Na diin niya to pinapakulangan, diin niya to hinahabunan. Natata nagkakariribok sa satuyang gobyerno ngunyan dahil tagulping harabunan. Okay? Siyempre sisay man mauugmakaan. Kita, mga ordinaryong syudadano na nagtatao kan sa tuyang buwis, nagtatao kung ano hinahagad sa tuya, tuninong sa nakuta kita, alagad mo niya na araman ta, na ito pala na mga benepisyo na dapat pumasiring sa tuya, pinagtraiduran ning nagkapirasa na, asin sila nagpakinabang. Naturalmente, ini kasalan laban sa hustisya, daining mauug madigdi. Kaya, itong mga nagkairilawan na persona, halawig na panahon, ipinag-ugma ninda, alagad bako ito ang tunay na kaugmahan, hiling nga may katapusan. Okay? Ang tunay na kaugmahan, daing katapusan. It is eternal. Dahil ini magdudulot sa tuya ning tunay na katuninungan, kapanuan ning buhay. Alagad, itong mga kaugmahan na darasa na kan mga material na bagay, pag-ambisyon sa satuyang tugang, perminanggad may katapusan. Kaya ngunyan, saro ini magayunon na leksyon para sa tuya, na para sa kuya, positibong pangyayari. Ta ini ang nagbabago kan sa tuyang banwaan, ini nagbabago kan sa tuyang kultura. Nalugod pa man, pumasiring kita, digdi sa kulturang ining pinag-uurulayan ta, ang kultura kan sibilisasyon ning pagkamot, susog ki St. John Paul II. Okay? So, kaipuhan palan ang hustisya. And masunod ang katuninungan. Yes. Okay. Kaipuhan sa sibilisasyon ning pagkamot, ang katuninungan. Dahil ang pagkamot, perming iyon ang padudumanan. Ang mag-agong na matuninong, ang nagkakaminuruutan, matuninong. Ang pamilyang nagkakaminuruutan, matuninong. Dahil pagkabaranga. So, kung makanood kitang magkaminuruut-muutan, na itao sa lambang saruan dapat, na daining darayaan, daining arambisyunan, kita magiging matuninong na banwaan. Asin maabot kita dyan. I am positive na ining mga pangyayari sa tuya ngunyang garbagang paghugas sa satuya, paglinig sa sato, tangani makuata ang halaga kang kultura, kan sibilisasyoning pagkamuot. So, ini lugod pa man sa tuyang padumanan na kitang matuninong. Bako sana kitang
maging matuninong dahil nga taday mangkigera sa Pilipinas. Pilipinas bakong arog sa Russia, ang Pilipinas bakong arog sa Ukraine, ang Pilipinas bakong arog sa Afghanistan na daing tapos ang gera, daing tapos ang iriwal. Daing nangahulugan na dahil ta daing gera sa Pilipinas, kita daga ning katuninungan. Daing nangahulugan na dahil ta daing gera sa Pilipinas ngunyan, kita matuninong na nasyon. Yaon ang karibukan, yaon ang pagkabarangat. So, bako tabi na indikasyon ang gera na ansarong nasyon matuninong. Daingani ning gera digdi sa Pilipinas, tadi ita pinapatulan ang China. Takong patulan ta kita man sa nandaog, dahil mo man tagiyan. Kaya yaon madunong kita, dahil kita minapatol. Minsan sinda sige ang pangbuli. Okay? Kadunungan iyang kang Pinoy. Daday kita patol ta iuman sanaan sa tuyang ikakaraot. So, nangahulugan na dahil taday ini nang yayari ang gabos na ini na matuninong ang Pilipinas. Iyan sa tuyang pinagriribukan ngunyan, andarayaan sa gobyerno, ining mga kaso kan DPWH, intero ining ladawan na nagkukulang sa tuya ning katuninungan. Nalugod pa man sa tuya na maako ang sa tuyang mga pagkakasala asin sa tuyang pagbaklian. Gabos man kita may kaluyahan, gabos man kita nagkakasala, ako na nagtataramdig di sarong tawong makasalan. Alaga, dapat maako taan sa tuyang pagkamakasalan asin sa tuya na pagbaklian. Iyo yan ang kaipuhan. Kung gabos iya na inaakusar nagsasabi, I am innocent, I don't even know that person, I never had a contact with that person. Kung gabos arugan an pahayag kan lambang saro, dahi kiminaako ning sala, dahi kita magkakaigwan ning katuninungan. So parang okay. Go ahead. So para po Mons Chris, sinasabi mo na kada saro sa satuya, igwaning kontribusyon, igwaning magiginibo para magkaigwaning hustisya, para maging matalingkas po Mons Chris ang satong palibot. Amen. Iyon ang kaiyan ang kaipuhan ta. Gapos kita may katungdan. Okay. Na di kita ma-excuse. Ako sarong ordinaryong syudadano, ano man ang pwede kong gibuong kaya dakol ang satuyang magiginibo. Ini ang kaluyahan kan satuyang banwaan. Sa halawig na panahon, itsapwerata itong mga dukha, itong dai ning mga kapangyarihan sa gobyerno na dakulon an sa indang maitatabang. Dakul ang kadunungan na maguguno. Iyo baga iyan ang problema tangunyan sa tuyang banwaan. Halimbawa, sa pagkandidato na sana sa eleksyon, kung dai kang pirak, dai ka pwedeng magkandidato. So, minsan dai mang kapable, minsan patal, minakandidato. Dahil ka may kwarta. Okay. Pag abot sa pwesto, ano ang maginibo ka na, dai mang kakayahan. Okay? So, digdi nahihiling an sala na padalagan, an salang sukol sa tuya. Na gulpihon ang liderato na iambag kan mga yaon sa kadukaan, mga simpleng tao, madudunong na tao, alagad habo niya tong tawaning tsansa dahil tadaing kwarta, daing kapital, pambakal ning buto. Kaya, si Saiso Pinagarana, sabi mo ko, partner Ninda. Ako dahil managpagana. Okay. Bisan mga Pinagarana, itong mga papirak, itong nakapagbakal kibuto. Anong ngunyan ang resulta? Mga tao na dapat magibog ng lay, dahil man nga nitataw kung ano ang lay. Yes, Kaya ano man ang itatabang, kaya kaipuhan ng God ang hustisya, tangani kamit ning katuninungan. Okay. So parang pirming ang apektado Mons Chris sa mga tios, sa mga nasa ilaylayan, sa sinda mismo, sa mga dain naman iabot ning marhay na pwedeng maging resulta ka itong pagpili or tuminukaw na sarong leader po Mons Chris. Kita nanay na nagiging biktima kang gabos na yung pag-abuso. Nakuta na, sindagan enot na matabangan. Prioridad ko ta sana. Yan, nahihiling ang kagayunan kan liderato kang simbahan. Ang simbahan baga, may mga katukdan inaapod ang social doctrines of the church. Okay. Kung
unsain ining mga ideal na pinag-uurulayan niyang kang gobyerno kay ining madudunong intiro ng itinukdo sa tuya kan simbahan. Magayuro na halimbawa, ang sa tuyang Santo Papa ngunyan is Leo 14. Okay? Papa Leon ika-14. Leo the 14. Ang sinundan niya, Leo the 13. Si Leo the 13, iyo ang nagtukdo sa tuya sa paagikan sa iyang encyclical na Rerum Novarum kung paano atamanon ang mga trabahador, kung paano igalang ang mga dukha, kung paano surugon ining mga daing kakayahan. Iyo iyan. Haloy nang itinukdo sa tuya by Leo the 14th, ang sinundan na Papa Leo kaining presenting Papa Leo. Kaya iyaon sa simbahan ang pagtukdo. Alagad, piraan mga minapakaraot sa simbahan. Piraan minasuag sa katukdoan kan simbahan. Thinking na mas madunong sinda sa mga katukdoan kan simbahan na ding iba kundi pag-ulit kang katukdoan kan sa tong kagurangnan. Kaya digdi niya to matatawan ning belo an kultura kan sibilisasyon ning pagkamot. Okay? So, magayunon ang satuyang tema ngunyan na pagkahapon. And for sure, dakulon ang satuyang nakuha na pwede tang iheras pa sa iba. Di ba po, once, Chris? Sa satuyang mga pag-iriba. Pero inabot na po kita ning oras. Ding parang yan, tres na. Ipapadagos na ito ini sa masunod na Biyernes. Opo. Mons, isingit na lang. Mahagan lang kita kidiit na oras kay VP Henry. VP Henry, andyan ka na po. Okay. Kasi ngunyan po, Mons Chris, pinagigibo so translasyon, di ba? And nagpapadagos po ini, Mons Chris. Baka po may dagdag ka pong pahayag manungudigdi na ano po ining translasyon and nata po ini pinagigibo. And ano po ang importansya kang sa tuyang pagdidibusyon kay Our Lady of Peña Francia po. Ipapahayag taman iyan, itatao yan sa tuya ni Reverend Dives. Yes. Yan po, ini sa tuyang ginigibo mo niya na pag kaining Peña Francia Week, ining translasyon, yung iniso nagiging tradisyon mo nandyan sa Naga, yung ini ang tradisyon ta. As in, ining pagdibusyon ta sa tuyang mahal na ina, yung ini ang patron kan sa tuyang rehiyon, kan Bicolandia, ang sa tuyang mahal na ina. Kaya taram ko po sa mga ibang kandyan, ibang mga kadigdi, yaraon duman, nagpapartisipar mo niyan sa translasyon. Ibinabalyo. Kaya sabi nga ni nung nakaaging, nakaaging niya itong segment, itong about sa translasyon, kaya ito ni Nuestra Señora de los Desamparados, no? Pagbalyo. So, kumbaga sa pigpoprosesyon. Aram to, si Mons mas may hararo pa ka ini explanation na nakikig nga ni ako. Okay. Go ahead po, Mons Chris. Okay. So, enot, pakarayuntaan sa tuyang pagtaram. May mga dadadang kita dyan na translasyon ngayon ngunya na. Utabi ning translasyon. Translasyon. Ang translasyon sa English, translation. So Bicol, in English, so English, Binicol, iyan ang translasyon, iyan ang translation. Ini translasyon. Ang gustong sabihin kan translasyon, transfer. Okay? Pagbalyo. Ibinabalyo itong imahen kan sa tuyang mahal na hina. Enot kan mga panahon kan dahi pang basilika, gikan duman sa shrine, duman sa simbahang Peña Francia. Pasirin sa katedral na iyo ang sede, iyo ang sentrong simbahan kan bilog na diocese o bilog sa biyonta dahil ta an Archdiocese of Cáceres iyo ang metropolitan kan sentral na simbahan kan sa tuyang rehiyon. Kaya dumantangani na kita gabos na minamidbid ki Santa Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, ina kang kabikulan na magkatiripon duman asin magi kitang sarong kultura ning pagkamuot, sarong sibilisasyon ning pagkamuot diyan mismo sa satuyang katiripunan iyan sa pagrukyaw kan satuyang pagtubod na pinapayaman inaataman ni Santa Maria na yung patrona kan sa tuyang rehiyon. Okay.
Salamat po mga tugang sa pag-ibasa sa muy ang unya na pagkahapon sa programang Lakaw Maghiras taoning Jubileo. Mons Chris and Revhil, thank you so much po. Mag-ibahan girari kita sa masunod na Biyernes po. Okay? Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez. Ini po si Johnny Balyaran. Asin ini si President Martin Jr. Okay? Kami po si Rizal Jr. Okay, kami po minapaabot din dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyog ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa lupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service.